Risondjie sa yori. Sababu ina jike hewa. Ah, nge hewa ndo barabara. Risondjia. Ya, washila ridoli ndi ya wandru ndjia, isa iyo ridjirandise masuala yatru. Wangalizi watukufu wahe Bogo City de Moroni, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngaridjihundrao harimwa ye wizara ya mheshimiwa ministre Djae, harimwa uhusu eze habari ya ramba ka de transport. Ikao renge shwaba shinu siku wa leo, hudja djeri hadisi ha masuala uka ngakentsi yo uhusu eze ndrongoo ikao siku wa djana zipviri harimwa ye aéroport usoni mwa wandru wabidi warenge au wakaurenga ye vol ya Ethiopie. Waziri, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Hamwando ndo wonesa ndo ka ye tarehi 5 yaho mwezi unu, hutowa, yaani ukaujibu barua ikao yerewa ne kompanyi ya Ethiopie, huonesa ndo ukaya ngo ukauwanika ye furswa ya ukaya wabaliye ye équipe médicale yahao, haudjitekeleza mwe aéroport, haushinda wasahilise ma passagers, ili wadjo uteste, warambe ke de test rapide. Na hunu osiku wa djana ha masikitifu, riparisa ukaya ma passagers warusilwa aéroport, baadhwi yahao mlo wakawalipva ina mndru 25 euros. Rikandza ridjuwe le suala linu. Eba pvwapviri mikataba mirwadjina, ho dingoni ka wafanye zindrongoo zila, hau pvala wakaudjiruhusu djau wafanye, pvwatsina hata amri ka wanikiwa. Marahaba, andadi, ndo wosha marahaba Bogo City. Yo tsi kawaida yahangu, hamba nunge ka kasi za staki. Naam. Ngamdjo redjei nambe ukaya, pvale daula ya Farantsa. Naam. Hamba nde ze daula pia. Ye coronavirus, haina namna yentsi ifanyao, no hifadhwi maraya yao hau ngwifanyao. Naam. Itsongeza ye namna naparise mijarada, ye ndege ya Ethiopia Airlines, yahe mwezi 26 ya janvier. Naam. Baada iwaswili Ruwasi, yuno ka wandru 15, wala harumwa ndege iyo, hauroha Moroni, naam, wandru ya positif. Ye ndege, wandru 12, wandru kumi na, afu wandru 12, harumwa ye vol yahe mwezi 26. Naam. Ye vol yahe mwezi 27, yuno wandru 15, wande namna iyo, iyo, iyo. Iyo tsongeza, wamba ukaya, ye Ethiopia Airlines, hata mziwono, harumwa ye ze média zontsi pia, uka kwatsurenga zahadhari za ladhimu. Itsongeza ye vol yahe ye mwezi mosi ya février, yaruha Moroni hwenda Addis, Wakomori 16. Baada ye test yafanyiwa, wambiwa uka kamna udjo urenga harumwa ye avion yinu. Naam. Wakati uwo Wakomori wao wadjihundru harumwa loteli yambwao Sky, ikao yo loteli ya 5 étoiles, ya haya ikao ketsi ule mwa aéroport. Wandru wao ngamthubutisho ukao unono hao ngo jadidi. Naam. Watsanu wesa waruha ngo Paris, paka nda pvahe 11, ngwao loteli iho. Na pvo kapvatsi suivi médical, eni ngwao wakana corona, ikao ladhimu ike ngwao lapitali. Naam. Sha wamba kwana djo wechile wadja udi wafanya ye test yinu wandru hoka ngwao négatif. Naam. Wadjo wapashelelwa umau. Ye vol yahe mwezi 4 ya février, iroha Moroni, ikao ngamdjo redjei dingoni mbapvi nambe uka ye vol, baada izo zidjiri. Ye avion yakauroha ilo premier. Wananyasi wahe, yahe comité scientifique, uka mwaboshelwa marahaba, yatuma mpaka he isma mhuu wahe daula ne sirikali. Nane polisi yatru, nene Ethiopia Airlines, hunu hahaya hwiho, naam, waredjeza wandru 103, ikao ama zila kartasi wabaliya zaonesa uka ngwao hifadhwi no wade unu zika ndrabo, ama yo ndiho kaya ngwao positif, mana wadjo utestwa positif wapva, waduka négatif, ama ngapvo ndrongoo zindji ikao zitsongeza wandru waredjeziwa. Hau kwadjakana ene la kartasi wiyo, abadan. Naam. Wandru 103. Sha uhaswili Addis na wandru mbuka wende wandru wa sita. E 16 na pvanu, yinu wodjo utestwa wapvaha négatif, uharumwa ye avion, mbuka ngwao positif. Ndo tsine le swali. Ye vol yinu ya juzi, wandru zatru wa Komori 44 ngwao harumwa loteli. Hata mpaka yamba uka ngiyo négatif ndo wadjo ruhusu. Yo nde mana mimi narenge azma ila. Isma ya sirikali. Naribulo wandru wanu wadje pvanu wadje waone. Eza pvira djana hindri. Kapvwadjendjeza pvanu pvo hata izo ndizo nawapara pvanu nawambia. Uka wandru 100 waudziwa. Watestwa positif, baada ye PCR wandrihani ya waili. Na zile instruments bali ya, apvo ika udja ike mizani ya ukaya, ye daraja maarifa ya honono hatru, ne matwabibu hatru, ne laboratoire hatru usoni mwa uoni wa Docteur Hamza. Ngiyo ne ze djirima za ladhimu. Sha sisi wa Komori, karidjo shinda riziye mndru akika trafiki PCR, yaani nde attestation no kanga uno wade kusono wade, hapvo kwizo nungu ikanga sifanya harumwa dunia kamili. Ze teknoloji za nyumeni zinu, mndru djo scanner. Apvo ndo pvanu pvalo mushkili nde PCR. Ridjele suala ladje na wanu soka ya. Yezi djadje, wanu, mimi wakati nakahu, naparwa, ni raya mdzima, yanambia ukaya, pvanu ndidi bisisa mtsilipve hata masantimu. Tsipare dhwamana wahe. Ethiopie. Wa Ethiopie, sombo kabala harumwa barua wanandzishia. Naam. Hwamba ngwandzao, wo wandzo, warohe uhare, urahafu, ili ri itsongeze wanduzatru waswili aéroport ya Addis, watsifanyiwa djunduo la saya, sha mndru yeroha pvanu, yeza ye Paris. Aya, wala kul hali. Wandru 15 na mlo kama, watsanu ndo wenda, wandru 16 mbo kawo wesa waswili Paris watsanu, 11 ngo Addis Abeba, hata paka daba. Ndo wa djana. Ndo wa juzi, ndo wa juzi, ndo wa juzi, pvanga 11 ngo Addis, hata na pvanga, mi en contact, mina ye Ethiopia Airlines, na maraya wao. Donc, ngami en contact, bogo nishiliye. Naam, naam. Waroha le premier. Naam. Waswili Farantsa baada ye 16 na mboka warengwa Addis. Waswili Farantsa watsanu basi. Watsanu, wa. Sha 11 mpaka na pva, rangu le premier hata na lelo le 7, zo ntsu mfukare, engwandro waka wade, wadjuka ngo lapitali. Lapitali. Hawadjuka ngo pvanu ngazi. Iyo nde mana mboka, sina udjuwa. He isma he mwa daula. Ne sirikali hatru, libule nuko hamadi zo, so wandru waombe sengo walomba hindru. Ngamwamini, walalomba pvahanu masikio teli yo tsiparikaya. Sha yo ketsu tosha mndru yaroha msafara, yakandze nde yaone famiyi yahe, wana hahe. Na ridaka mwele suala la djana waziri ya Yo muhimu, yo muhimu, yo muhimu. Naam, naam. Kamtoli djibaba, wadjatoa hata marike. Kapvatsi mkomori mdzima, djana yatoa hata marike. Wawahi waka watoa sha, obeso mwisizoni, ndapvo kai amri yaho, ndiyaka ukantsongeza. Kapvatsi mkomori mdzima yatoa mba hindru. Hauna mbiye mkomori mdzima yatoa mba hindru akauredjeziwa. Omwisizoni, wi, zirongo izo ha amri yaho. Naam, naam. Wakati napara, tsamba pvatsi ke, inu ambe yanipara. DJ Didi na ikao mdjuwa. Naam. Yanipara, yahamba Darwesh. Yanipara, yahamba Neema, ikao wakenda Marseille. Imara ya wao wanipara, wamba ridja hunu, ramba Neema sema mtsilipve, tsipare responsable, hamba tsimwambo ka watsilipve, voilà. Kwadjalipva. Donc, kwadjalipva ni wapasha, kwadjalipva. Kwadjalipva, sababu kali amri yaho. Test. Bien sûr. Naam, waziri kandza ridjuwe. Amri ya sirikali. Ya sirikali. Waziri kandza ridjuwe ukaya leo inu wandru wa mada wadjinika furswa ya uka wakaze prix uka walipvisao o wakazi. Na hunu honesa ndo ukaya kudjato. Naam. Yo compagnie aérienne. Naam. Wala wandru wa business. Naam. Ushiyo. Sha pvo pvatsu renge décision politique. Naam. Hauhifadhwi mali wa. Sio yakiyo. Sisi, naam, hule ne business yahao, renge décision sage ya politique, hauhifadhwi mali ya wandru. Haswa wo watsahe, okomori mndru akopashia baada hadja vacances pvanu, halo bala mapesa oredjei hula. Netsoka yo enero, sha tsi haki. Tsi haki. So yo montsi, kabla ladhimu hanu wakati wa ntsaha, wazandzihe pvahanu. Ya ukaya, nasi, ye mkomori wa ingudjo lipva. Kadjandziwa. Mbili, ika uladhimu, haushashi, warambiye, si ministère uka. Sheka ndo dja hunu, lelo ngarilipvao. Waone réaction, sha tsi no tsonda bala mena mlipve. Yo kedjo kira. Kedjo kira mwantsi made yatru. Yapvo risarolezwa ukaya, mwantsi ya made yatru kedjo kira. Kedjo kira. E mana kaorenge, sirikali he isma he wizara kaorenge décision. Ndo utabifu ya wa waloni, wotsi wa boko walole premier, walo hula, kusha baba muhimu. Mwisho walo hula na premier. Ngapvo 11 walo yapvo, engwandro waka wawade, kodo. Djoka warendedje. Ila wala wahele kati, 44 ngo harumwa loteli. Yo nde mana mimi namba wadje, ili wala waroha djana, direct wende zao Paris. Na Marseille. Naam. Apvo wahundra dasi, siku zinga sibano wa Komoro. Yaani, baada wadja djana, wadja djana, wadja djana. Baada wadja djana. Kwadjafanya contrôle Addis. Naam. Sha wende directement Paris, heni mdru apvasa ngamomba Mwenyezi Mungu kihaswilize famiyi yahe. Inshallah. Halafu eza djiri djana ndi. Naam. Wakati wa contrôle iyo, kwadja bala mbandro ya nyumeni hata. Emana e vol yahe le premier, waudziwa djana no mwidja. E vol yahe le 4 waudziwa 85. Djana waudziwa djana, heze problème za huwa de unu. Ngapvanu, we wandru ya positif wa ili basi. Basi. Na wao, watso détectewa ne IMRAP, ne comité scientifique hatru na homkatsi wa shila marahaba, ilo aéroport, hamwa mwidja ne PCR inu. Wala wahundru ka ngwao négatif, no udjo hifanya ba wandru ka négatif après, wanu ba wadjo hundru ngwao négatif, ndo waili wao bahi, Mwenyezi Mungu adjo wanika unono, isira bakisha kwa rifadhi. Waziri, oliho kaya huzonesa ndro ukaya ye wizara yaho kwadjatowa amri tsoka yontsi ukaya ye Ethiopie walipvise. Sha ye Ethiopie ba ye barua waipveya hunu kwadjaka wakaza uka ngwadjo uka ulipvisa. Sha ridjonesa uka besa wakandza wadjinike amri wafanye zindrongo izo. Na hunu na kubali hau ndo ukaya, e mapassager waka upashwa usiku wa djana, watriya fidjo djindji uka kwana ufanye zindrongo izo, hunu ngaronesa ukaya, ne ledji laho bese, likantsongeza ukaya zindrongo izo kazidjafanyishiha. Kazidjafanyishiha, e sirikali waziya, hasibabu. Naam. Ashe, waziri anzoro wa silamu le swala mesu. Mimi sio kati wa djana, Bobo City. Naam. Sio kati wa djana. Inge reportage mefanya ila djana, ukaya, bese pvanu waziri djainge ndikoni waziri ngozi mtsa onde riali. Sidjo djibu nge mwende hata wa masihu. La, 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 la. Naam. Sidjo djibu nge djana, izo ndizo za harumwa ze réseaux. Naam. Wandja kaudja ndjibu. Naam, sika elewa. Udja ni, sika hudja, ni makinisho wa Komori ke sirikali yahawo, yaho wa Komori, ngiyo pvanu ho wahifadhi. Sha ndja kaudja ndjibu, nitsidjo kamkaido djibu. Waziri kwadjalipva, est-ce que usiku wa maudu ngapvo Ethiopie tuko kwana ulipva? Kapvatsi ruhusa mndru ulipva usiku wa maudu. Ok, yapvo risa rihakikisha yapvo. Waziri ngono kaya e masuala ukale wo inu, le mana pvanu ngapvo za ministère yaho unono, ngapvo za sha mndru yoro hamo unono, wasula ro aéroport, apvo nge amwezi dhwamana zaho pvaho. Yaani leo inu mwanadamu, passager andzo apashiye, ngodo yafanye test yahe, harumwa 3 jours hanikiwa. Eba eze compagnie za saya ya avantage mwanika Ethiopie, kamtsandza mwanike tsena, hau kamna mwanike. Yaani leo inu, ya Ethiopie, waisa waparisa namna ukaya, ngodo djo ufanye test rapide wa aéroport. Na hunu ze compagnie ngizo zindji. Eda, naam. Kena ufanyisha maudu. Naam. Est-ce que tu as manqué que test rapide lange dofanya maudu? Yo ndizo nzo ruwasi. Scientifique. Naam. Na wotsu tale. Ye zentsi pia kwatsu tsaha test rapide, watsaho ino mbo PCR, hau ifano niyo. Yaani, katiba mjarada, yonesa ukaya, owade unu, wakati waka uroha harumwa ye avion, eka pvapviri lera 72, kutsinuo. Na ila rapide ila wefanya pvala, ila nge tsingo ko wakati ula. Wakati ula. Donc, maudu kasi test maudu. Ya pvili, pvala unusaza compagnie zino djina. Madema na kanzani wa Suisse, kanzani so, uhabiye, naam. Kakudjesha Kenya ne problème yi. Otherwise. Ono wapashwa Kenya wasuli kapvatsi. Wasuli Kenya kapvatsi wasuli. Wadunge Tanzanie, sio kumuru utembea ku. Wadunge Tanzanie, wende warenge Qatar Air, hau Emirates, hau warenge hena shirika lontsi pia, wasuli kudjazishia. Sheza djiri hindri. Harumwa ze vol zilo harumwa ye ligne hatru inu, ye 90%, hau rambe 85% za Ethiopie ngazilao Komori. Na hapvo ngapvo za saya tsena, na muni zirambu zendo. Pvale contrôle kafanya Addis wa Komori bahi. Ndeze nyishali zontsi pia, ulo zirengao hena mndru ya nationalité, itso tsi nde hatru basi, yasuli Addis ngufanye contrôle ila. Sha si mi tsikandza, he isma he sirikali, rikandza risahalishe hazi inu za undra wanu walo hunu na wambe ukaka sala mtsumfukare. Na wanu walo na ntsu ndraru. Pvatsina wendjeza wa Komori wasa tsena, wabakisha Addis, harumwa ntsu za timu ngapvi. Sijajua, so amredjei, wanu harumwa hifadhi, walalao, wanwao. Sha ye ketsu tosha harumwa ye ze roho nafsi zao, parce que roho na sehemu, kamwe ya roho ende yangale famille yahe, hau ya roho haredjei hazini, yende ya confiné yapvo, harumwa centre d'isolement, ikao wanu wahe le premier, raka wasi mndru anikwa mbadala, utsoka wontsi pia, sha nde ambao antigénique, ifanyiwa positif, ifanyiwa négatif, ya nge vol za mkalabala. Donc, hali ya tungariri ya onde, mana ngaridjoka Farantsa, mndru fanya leo inu hanikwe résultat maudu. Hunu ngonikwa 3 jours. E 3 jours ila ngodjo ndo kaya mwanadamu udjo uro. Hali ya tsi ndayi, hali ya tsi ikao leo inu, ngafikiri ukaya bese sirikali hali ya tsi ngamwiriwe maraya, e mana leo inu, hasibabu kaya. Voilà, de ukale leo inu ngapvo mapassage waparisiwa wa Addis Abeba. Naam. Naam. E hali ya tsi ndayi biwe mtakaza. E hali ya tsi niona uhindri. Mana pvanu apva ngutsongo sindzira ukaya, ngapvo mapassage walo Addis Abeba, warengwa yo engagement ukaya waparisiwa na ukaya ngwao positif. Na hunu wasafanya ze test hunu kaika négatif. Yaani, ngamandzo niparise, e pvanu e hali ya tsi ngiyo ndahu. Mwambio ndo. Naam. Ha umakinifu na upole. Naam. Idjo mkini kewe, ngawe nyo yapvo, shabada ngawe na nvu, ngawe shababi, uke négatif. Nunu ko mhono nurenge. Wade unu, unu tsi wade watsabuha. Idjo mkini kewe harumwa ye avion ka yapvo. Idjo mkini wakati waka urongo mlingo pvala, ngapvo mndru yakomeya, yaka harumwa équipage, pvaho komeya ngawe nuwo. Inu, Ala kulli hali, emndru wandzo yatsaruhe no wade unu, hauya ule mwe mndru, mndru bondo mwahaku. Ndo homba Mnyezi Mungu Ghafuru Rahim ikao nde ulo na uoni, ulo na PCR, ulo ne zifanyao ze ndrongo zikaze pvahanu tole mashakani. Sike inu adhabu nkuu ya dunia. Amredjei. Udjo uka positif. Wendo wamba ngawe négatif. Udinga uke négatif, wamba positif. Mteste pwapwa ngilo positif. Mteste yembe ngiyo positif. Mteste landa ngiyo positif. Yaani uwade unu ala kulli hali. Kartsawa ze polémique. Unu sa suala pvanu, namna ze ndrongo zadja, mambo Mnyezi Mungu ketsi zijibu, ne namna, ne mana raka urenga ye azma ila, djana uri djaro nuka, kapvatsi mbanu, amredjei pvanu, nangu namba pvanu. Nuka kapvatsi mbanu, ngo yendjeza hodjumwa, eze kiti za Ethiopian Airlines za djana. Mana hindri wandru djana waudziwa, waundriha positif deux, na wao e PCR yahawo, baada e comité scientifique, wapvira harumwa vigilance yawo, nuka ngo positif. Ndio kena confirmer nenu ikiti. Tsikandza leo na pvo ndro, uka kapvatsi mbanu ngo endjeza, tsikahandza wo ya azma, ndo ka wadje wakome wanu kama singa fanyo hazi, waruha mwe dutu, waziri, narisane, ngamwelewa. Narisane masuala ndo yadjibu haundrwa, ili rishinde wa Komori warambuwe ndo ze habari zinu. Ngamyapoze ndo waziri. Waziri tsonesa ndo pvanu. Leo inu Mkomori, ngwendo hafanya test leo, hamdru akentsi raru ende yarenge. Na hunu mdjodjuwa msahilishe. Mtswa yokiri kaba ngapvo domaine yangu ngapvo itsotsi yawo. Sha mdjodjuwa msahilishe ka leo inu Mkomori afanye test leo, iparse leo, hau maudu, hau sahilishe ze ndrongo zinu, zitsodja zipviri. Tsika niyame, omwezi wapvira ula. Una kandza nipashe me oshao. Tsende djana, tsifanye test, tsika unika wentsu wapvili. Yo nde heli. Ila zi ndrongo scientifique, zandzo zipvira harumwa laboratoire, sha tsi mna ndrongo mtiti, pvo ngapvo zapvili. Wantsandu wa ili, tsandu wa raru. Sha ngandzo irengwa, ngorengwa mna koto trilwa pvanu. Urengwe mndru ola hatrilwa, hahifadhiwa ndro, harumwa mna fulanko, habaziwa, tsidjokana ndrongo ziro habala. Mzodjuwa zwa mnanitsi mndru wa siasa, wa siasa. Zenda harumwa laboratoire zitrilwa pvala. Pvayi ma technicien ndo kantsi wala watsotso hata positif, négatif. Apvo, kandra udja ula muka lelo, hwendo fanya lelo, ngapvapviro ntsu ndraru. No, no, no. Eka ufanya ngo pasho maudu. Ngwandzo pasho maudu, apvo nge lazima ntsu ntsanu kabla, wende wafanye, ili udjo passer test yaho, udjo kabla ze 72 heures. Waziri, narikentsi na mwele suala la djana, osiku wa maudu Ethiopie nge ruha ngone, ndo kapvaka no fanya test tsena. Oy, ngamdjo udjo bale PCR ya. Yahe yaifanya hunu. Yahe 30 000, si djao? Naam. Ntsudje na meka ufa, wende mnambia wa ba. Naam, naam. Minga mea transport, shansi yo. Ah, mwelewa, mwesha, juste ile nzo ni wasi. Naam, naam. Mungu bale PCR de bala. E comité scientifique ngondo ya angalie ka kweli ni ya kweli. Wadi wamteste tsena wamreme kiti la shikomoro. Welewa? Eka ndo kange positif, ngoredjei. Ka una négatif, ngoredjei. Ngaredjeza zila za mwando zila, tsi djao. Za kabili, yani, Ethiopie wakati anzima wahutsaha, wakubali, ukubali ma équipe médicale wake yao. Kadjana wadje waono, waono. Kadje za mbano. Ewa, ila djana, yani, tsikafikira ngendeleao, tsikafikira ngendeleao, tsikafikira ngendeleao, haini voli kena mna ila. Donc, apvo mkatswelewa djele wa inu wakaubuliwa. Nde mana mkana djandza uke mpole wele. Parce que amwe, ale noti yao kedjakaza udjadji ukanga mbaki usiku kadha. Naam, naam, naam. Justement, apvo wasa udjando ba. Naam, naam. Sababu emba ndrongo ndzima yakausongeza, rifanye acte ila, ndo wakomori walo Addis rangu le premier hata na lelo. Wadi mwenda wa, ikaunga 11 ba de 5 wapashia, ndo wakomori 44, wende warengwa juzi 4 walo ya wata na lelo. Djana, baada rifanya ila, wakomori zao directement Paris, e gouvernement ngiyo pvanu, hakuhifadhi entsi yahawo ne mali yahawo. Nyo montsi, e ya pvili, tsidja tsione sawa ne Ethiopian Airlines ka, bala djana kamdja bala mudjuza. Si, wabala mudjuza. Shiliya, naam, naam, kamdja bala mudjuza. Naam. Mana wana kiti wanyu wala, ye deux positifs, wala watsoblo kango positif, bala ne comité scientifique. Donc, ye sa waudziwa, unyitsile mwa waudza, sho waudza ne si comité scientifique. Wale comité scientifique amba ngo positif, wali mwende mkaza kiti wanu ngo positif. Waredjei, Mwenyezi Mungu wa nkono no kheri, watu sala bakishamba yesu. Waziri, amfikiri kwa Komori, le suala linga ndo kwa wataru mwahazi haku, waziri. Emana, ndo wa Komori, ndo wa Komori. Asibabu hindri, ndo ukaya djana, haina mndru wa Ethiopie. Ikao ngudjo ndo ka ngurengwe vol ya Ethiopie. I osoni mwa ikao msahilisha ukaende pvala, ende yangaliwa ya keshi rukara idja renge vol. Yo anzima ikao, alhamdulillah, wakomori wakawadjibiwa. Sha hunu ngodjo onese ukaya eza Dje. Yani, owakomori. Ukao udunge ye Ethiopie. Ngamwandzo ndedjeze waziri. Ah, waziri, mna nukta mtiti. Mimi mze wao, sha mungo polémique. Ah, waziri. Naam, naam, naam. Benzi, mamina ndugu, mamina wandu wala, ah, naam, waziri, naam, waziri, naam, waziri. Sihwambia ukaya, Riwafikiana pvanu mi ne agence Ethiopia Airline. Naam. De compagnie Ethiopia Airline. Naam. Ka yo mfano rafanya djana, badi kodja bala mbanu nga nyumeni. Eka, yapvo ngo waso wandzo nende hule. Eshila sana hombo mwando ka, enge wandru wa 11, waliyo Hotel Sky. Enge wakana positif. Naam. Kwadjatoka l'hôtel, wadjoka nga lapitali. Hama centre d'isolement. Nizo rakandza revita, mrasule na hanswa yapvo, hata ntso ikiti djwamba uno, mana kapvatsi kiti ilo ya kweli ye duniani, nekende ya Marekani, nekende ya Farantsa, ekudja one le mbali one vaccin. Wande uno hakika u trouble za longo pia, kapvatsi mlo suri ya hizo afanyao. Ngudjo uteste papayi positif, uteste landa positif, uteste mwanadamu positif, uteste djavu négatif. Ui. Apvo ndo mana mara zangu zila zirenge hafadja pvwadja na kiyo na polémique, mana sirikali. Ngarumwa Mwenyezi Mungu azidi usaidia, namna radunga inu harumwa wade unu. Na sarme linyo ntsi mongoni, wa colonel wa Rais Azali, Imam Azali, kao, namna ri avancé o, Mwenyezi Mungu arihifadhwi, taila Mwali, zengo stabilisé, Ndzuwani, Mwenyezi Mungu ngondo yeze, hatsi ngarumwa Mwenyezi Mungu, unu Ngazidja tsena, nani pvanu na wadweni ule harumwa dunia, ukaze pvanu, assalamu alaikum. Waziri, apvo ngarushukuriao, uliho kaya urikubalia, udjadjira djia sina ubashike ukaya, emahadisi wayo, yakaubidi yake mendji hakwa shudarelewa. Sha mwayi ngarushukuriao, ngadjorenga usiku wa saa tsena, udjadjira djia sina ye. Omuhimu ndo ukaya ngarushukuriao, zonesa ndrongoo usiku wa maudu ya Ethiopie, enamna zafanyiha djana, kapvana ufanyiha test wa aéroport, haina mngu djubale kiritasi ikao haifanya harimwa ye wakati ikao akaulipva ze 30 000. Donc, iyo ndio ibele nde yaonese, eza dunga pvo zirwa djina. Pvo amwando ndo ukaya ngarudjotsa usiku wa saa udjadjeri kentsi radjisindro, emana pvanu usoka uparisana pvanu, hawa nukta. Ngarushukuria waziri.